ühe lamba pügatud vilm moodustab villaku. Villak omakorda koosneb säukudest. Need on sellised kokkuhoidvad villakarvatutid. Nimetatakse ka salkudeks. Iga salk ehk säuk koosneb erinevatest villakarvadest. On jämedamad pealisvillkarvad, mis on nagu inimeste juuksedki, hoiavad lainesse ja on väga tugevad. On üleminekukarvad, on peenvillakarvad ja on veel olemas kempkarvad, mis esineb lammastel rohkem küll pea peal, jalgadel, sabal. Et see villakus esineb väga vähe. Ja sõltuvalt villaku esinevatest villakarvatüüpidest võibki jagada lamba villa erinevatesse villatüüpidesse. Siin on nüüd näha kõige arhailisem villatüüp, ehk tugeva pealiskarvaga villatüüp. Sellel on iseloomulik, on väga pikk ja üsna jäme pealiskarv ja pehme villakiht on all. Pealiskarv kaitseb lammast ilmastiku mõjude ja füüsiliste mõjutuste eest, aga villakiht annab talle soojust ja aitab loomal kehatemperatuuri hoida. Sellisetud lõng on väga tugev ja vastupidav. See sobib isegi töömeeste sokkideks, ei vanu nii kiiresti ära ja samuti põranda vaipadeks ja üldse üks füüsilist vastupidavust nõudvateks toodeteks. Kui see pealiskarv on ilusalik, see läikega ja lokiline, siis selline karusnahk sobib väga hästi kasukaks, sest see ei vanu ära. Et kui kasukat kasutame, istume või küünalnuki liigutame, et siis tihti peale pill vanub ära, aga selline tugev väikega pealiskarv kaitseb vanumise eest ja kasukas säilib kaua-kaua ilus kasutamiskõlblik. Siin on nüüd teine villatüüp, kus pealiskarv ja alusvillkarv on juba ühtlustunud. Need on üsna ühesuguse jämedusega. Pealiskarv ei ole enam nii jäme, kuigi ta säilitab tal omase loki või lainelisuse. Ja villakarvad on üsna samasuguse jämedusega kui see pealiskarvgi. Et sellest tulebki see nimetus ühtlustunud pealiskarvaga tüüp. Ja need, kuna need kiud on kõik ühesuguse jämedusega, tihti ka ühesuguse pikkusega, siis ta annab väga hea kvaliteediga ühtlase villa lõnga tegemiseks. Ja selline lõng on väga hea igasuguseks käsitööks. Tuleb kvaliteetne lõng. Sobib nii silmuskudumiseks, kui telgedel kudumiseks, heegeldamiseks. Kui on ilusa läikega pealiskarv, siis ka rüüuks, sest rüüuvaip ei vanu ära siis ega tallamisel. Ja kolmas tüüp on peenvilla tüüp. Siin on nüüd sellised villkarvad säugus, mis on ainult peenvillakarvad, ehk alusvillkarvad. Nimetatakse ka päris villkarvaks. See tähendabki seda, et siin pealiskarv enam üldse ei ole. Kõik on ühtlane peene, väga peene alusvill. Sellist tüüpi on näiteks kõige tuntud merinovillalambad. Ja siit saab väga pehme lõnga, mis sobib eriti ütleme, salliks, kinnasteks, mis on vastu ihukampsunid, et see ei torgi ja on pehme, aga samas on ta ka hulga õrnem, läheb kergelt topiliseks ja kulub kergelt, et siit korralike sokke, töömesokke ei saa. Aga küll aga mõnusa pleedi või salli, mille siis ennast keerata. Ja huvitav on see, et kõiki need villatüüpe võib esineda ka ühe lamba villakus. Kui me paneksime kogu villa ühte kokku ja viime villavabrikusse, saaksime ühte tüüpi lõnga. Aga kui me juba oskame neid sorteerida, eristame näiteks tugeva pealiskarvaga villa ja peenvilla, siis me saame mitut erinevat tüüpi lõnga. Ja iga lõnga tüüpi jaoks on oma toode. Nagu siin enne rääkisime, kas töömeeste soki jaoks või vastupidava vaiba jaoks või siis peenvill mõnuse pehme salli jaoks näiteks. Ja sellised tooted peavad ajas vastu ja pakuvad meile rõõmu.